What's up guys, welcome to my workshop. Alright guys, pada video kemarin kan saya udah bahas tuh soal bagaimana caranya pasang upside down pada CRF230. Dan video kali ini saya akan membahas full restorasinya, apa-apa aja yang akan saya rubah. Tapi sebelumnya kalian semua harus subscribe. Iya. Alright, kalau udah subscribe kalian keren. Berarti kalian udah tambah semangat saya untuk bikin video lagi guys. Oke, kalau gitu langsung aja kalian tonton. Harus. Alright guys, motornya udah saya trondolin, sekarang harus dibersihin dulu guys karena kotor kali. Pertama saya akan buka bagian elektroniknya, dari CDI dan akinya. Nanti akan saya buka dulu baru motornya dicuci. Kotor kali, cukup kotor. Wah. A few moments later. Pada bagian knalpotnya saya tukar pakai knalpot CLD. Kemarin sih saya mesennya yang tipe C3, tapi yang datangnya C1. Ya is oke lah, gak masalah guys. Sama bagian bodinya saya tukar semua guys, pakai bodi CRF230 tapi yang tahun 2015. Dan saya pakai di sini merek SND. Dan juga saya sekalian pasangin decal yang baru guys.
Wow, amazing. Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me handle kopling dan rem juga saya ganti pakai enduro tech biar bling bling guys. Alright. Wow. stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me It was at this moment that he knew. He fucked up. Bruh.
dan rantai GPS. Subscribe dulu guys, subscribe. Iya. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Itu dia tadi guys, full video restorasi CRF230 nya. Semoga ini bisa jadi inspirasi buat kalian yang mau modif trailnya biar bling bling. Alright, oke guys, jangan lupa subscribe guys. bye bye, peace.